Enough is enough. Bizin ki gouvernman azir kouma nou mete lor nou papie. Nou fini fer tou. Nou ti bizin al zone, nou ale. Nou ti bizin al minister, nou ale. Nou ti bizin avoy let partou, nou fer li. Pa posib ki, koumadir, pe pran nou pou, koumadir, pou lamone kontan. E zone inn anvoy tou bann dosie minister mintnan. Se minister ki pe tarde pou pran desizion apropriye, koumadir. Tou travay inn deza fini fer. Mwa, mo trouve ki bizin sanz administratif. Se tou. Right, si head sanze, tou vinn normal. Oparavan, nou travay avek boukou administrasion, kot inn fer boukou kiksoz pou mont sa lekol la, me la, lekol la pe, so nivo pe bese, pe ale mem, right? Mem kote rezilta, mem tou. Ena bann profeser mem ki zot lame anba ros, pa pe kapav voice out. Pa pe kapav fer nanye. Pa pe kapav fer nanye. Normal, otomatik. Alor, si bann la, se bann dimoun main ki bizin deliver the goods bien pou sa bann zelev la. Me si ou pa ankadre zot, si ou pa donn zot bann materio ki bizin, ou pa larg zot lame, be nou bann zelev pou perdan. Se tou, nou pa la pou fer lager pou personn, nou. Nou pe la zis pou sa bann 800 zelev ki isi la. Se enn zafer sinser. Pena pou konpran plis ki sa. Pena mem pou konpran plis ki sa. Nou la zis pou sa bann zelev la, pena lintere personel. Si nou sinser, be minister bizin tann nou. Nou la. Mwa avek misie Ozier, nou vinn la personelman, nou dir sekreter met enn reynion. Ziska zordi, pa'nn mete. An zanvie, le 10 zanvie ki nou demann sa. Azordi, finn ariv le 6 fevriye, pa gagn reynion. E li grav. Li grav. E kouma enn lekol zere san enn PTA? Ou kone, enn PTA dan enn lekol, se enn moter, enn leker. Ou kone, se nou ki pran bann desizion. Ou konpran? Li la pou advice. Pou advice. Me mo kapav dir ou, lane dernier, se enn ane katastrof. Enn ane katastrof. Mo'nn koz dan radio, nou'nn al lor lapres, nou'nn fer tou seki ti bizin fer, nou'nn fer. Nou pa kapav, zordi, pa pou kapav dir nou ki nou pa'nn fer nou devwar. Nou pa'nn averti, nou pe fer enn zafer, o pti boner, la nou'nn leve gramatin, nou dir nou al devan dan pat la, la nou fer, non. Nou'nn koumanse depi lane dernier, nou'nn fer. Dayer, pou reynion, li'nn dir nou, nou reynion se zis 40 minit. Nou pa gagn drwa fer plis ki sa reynion. Se li ki'nn inpoz nou, savedir se enn peryod. Savedir si nou vini, nou ena tou sa doleans la, mo pa krwar dan 40 minit nou pou reysi fini fer li. E li, li dir nou, non, 40 minit, se 40 minit, pa plis.